bukeng ya Johane wa boraro temana bosomethataro re a utlwa ka lerato la Modimo. Temana ya re gonne ke ka lebaka la gore Modimo o ratile lefatshe, ntle le lerato go ka se ke ga bana le neo ya gore motho a ka go fa. Mo go kalo e re bontsha ka bogolo jo bokalo jo Modimo a tsetseng tshwetso ya gore a re fe morwa wona. Mo ebileng a be a dira jalo, a tsaya tshwetso a ba a direla jalo, wa neela. Modimo o ntsha katso ya lerato, morwa one a le mongwe. Lentswe la Modimo le ya re ruta gore ha e re morwa one a le mongwe go ra gore go sena ope gape yo mongwe ntle leo, gore mongwe le mongwe yo dumelang mo go ene. Seno se tsaya tumelo, o tshwanetse o dumele mo go yene, dumela mo go yene ka botlalo, a seke a latlhega. Ga o dumela, Modimo a ka se re tlogele kampo a re leseletsa ra wela ka lengope, mme re nne le botshelo jo bo sa khutleng. Mo lentsweng le Modimo wa re tshepisa, a re re nne le tshepo gonne o re file morwa wona. Se ke ditlhogonolofatso mo bophelong ba rona, ebile Modimo ditlhogonolofatso tsa Modimo di a humisa, ebile ga di tlise sello kapo ga di tlise botlhoko mo maphelong a rona. Buka ba Roma wa botlhano temana ya borobedi, mme Modimo o supile lorato lo golo le a ratang ka lone ka Kriste Jesu gore a re swele mo sefapanong dibe tsa rona tsa phumulo. Ha se rona re ratile Modimo, ke Modimo ka bosi o re ratileng, wa re romella morwa one gore a tle go reetsetsa thuano ya maleo a rona. Mme ebile thuano ye o re diretse gore maleo a lefatshe lotlhe a tle a tloswe, e seng a batho ba ba rileng. Le tsotlhe tse di mo lefatsheng gongwe tsotlhe tse di ko le godimong ga di ne di re ruana ya ka Morena Jesu a re ruantse ka gore direla gore nela kagiso ka madi ya gago mo sefapanong. Ha o buisa mo go ba Roma temana kgaolo ya borobedi temana bosoma mararo le bobedi, lentswe la Modimo la re o ibileng a sa rekegele a re neela morwa wona gore re tle re bone bophelo jo bo siameng, a mo isa kolosong ka ntlha ya rona. O ka tlhoka jang gore a bela tsotlhe Modimo ha o re fa morwa one a le esi fela? Modimo wa siamisa Kriste yo wo ka nako a le mo letsogong le le jang la Modimo ntate, ke ene e leng moemedi ka nako e. Ke mang yo ka re kgaoganyang le lerato la Modimo lo ga Kriste? A ka nna tlalelo, a ka nna pitlagano, a ka nna dipogisago ka potlala, a ka nna bosa ikatega kapa kotsi kapa tšhaka kapa nako ye ya bolwetsi jo bo wileng jo COVID-19. Mme mo dilong tsotlhe tseo re fenya bogolo ka ene yo a re ratileng. We are more than conquerors. Ebile re tlhomemeseditswe gore ga gona sepe gongwe bogodimo gongwe tlase gongwe sebua sepe ga di ne di kgona gore kgaogana le lerato la Modimo le le mo go Kriste Jesu Modimo wa rona. Ngwana Modimo wa re rata, Modimo re ratela dilo tse dintle, Modimo o re batlela bophelo, Modimo o re batlela pholo. Ha o rate ha gona le bolwetsi, gona le leroborobo le le wang ka tsela e. Modimo ha ne sa pula o ne setsa ba botlhe ke mmoloki wa bophelo ba rona. Lorato la Modimo le bonagetse thata ha na re nela Morena Jesu gore a ye kwa sefapanong sa Golgotha a re swele dibe tsa rona, morwa yo tsetsweng a le mongwe. Re batho ka Jesu lerato le tswa mo Modimong, o mongwe le o mongwe yo nang le lerato o tsetswe ke Modimo, mme ha o sena lerato ipatle o ipatlisise. Go ka kalo re tshwanetse go ratana bana ba Modimo, gone Modimo o tla nna mo go rona. Ha go na le lerato Jehova wa aga mo maphelong a rona, gonne moya wa Modimo o boitshepo o tla dula mo go rona. Ke lebaka re romeletse morwa wa Jesu
gore e nne mopholosi wa lefatshe lotlhe. Ga go ope mongwe le mongwe yo o ipolelang gore Jesu ke morwa Modimo, Modimo o nna mo go yene. Ke gore re tle re nne le namatshego ka letsatsi la katlholo, lerato le lelekela poifo ko ntle. Ha o na le lerato la Modimo wa itse gore o na le mopholosi, wa itse o na le motlhokomedi, o na le motho a tla go thibeletsang tse tsotlhe. Wa re nyane ha rate morwa rragwe o itse gore ha na lerato, ebile o moaki ha o re wena o rata Modimo mme o tlhoile monka wena. Ka mo a re kokolbeletseng letsogo le le thata le la Modimo gore o tlo re godise ka nako ya wona. A re latlheleng matshwenyego a rona otlhe ko go ene gonne o re tlamela ka metlha yotlhe. A re lemoge fa Morena Modimo wa rona le ile one Modimo wa nnete, ditaolo tsa gagwe wa re di bolokela, kgolagano ya gagwe le bopelotlhomogi jwa gagwe wa re bolokela go isa losikeng masikeng a rona a sekete ha re ka itshwarella ka lerato la Modimo. Modimo o na le nna, o na le wena. Modimo o maatla. A re leboge Modimo wa legodimo, Modimo a nnetseng ruri. Lerato la gagwe ha le na go fetoga, le nnetse ruri. Ga go ope yo nang le lerato le le fetang le gore a neye tsala ya gagwe morwawe gore a moswele mo sefapanong. Bana ba Modimo re ditsala. Modimo ke motswalle wa nnete, ha se tsala tsa maka tsa lefatshe lena. A re itshwarelle ka lerato la Modimo. Gonne ha bua mo bukeng ya Jeremia wa 29 temana ya 11 a re hone ke itse megopolo e ke gopolang ka lona. A re ke megopolo ya kagiso, ke Modimo wa kagiso. Morena Jesu o na tlhole a bua hana le baruta ba gagwe re kagiso a ine le lona, e seng Modimo wa bosula. A re gore ke tle ke loneye tse di tlang, Modimo wa future. A re tse di lusolo fela, go bua Morena jalo. A re ke go ratile ka lerato lo lo sa khutleng. Bana ba Modimo, Modimo wa re rata. A re tshepe Modimo, mme jaanong tse di nnelang ruri. Lentswe la Modimo la re ke tumelo, ke tsholofelo le lerato, mme mo go tsone tsotlhe tseo go yema lerato. Re bua ka lerato la Modimo leo re tshwanetseng re nne le lona, re phele ka lona. Morena Modimo wa rona o na nao. Modimo wa rona ke seganka se se pholosang. Modimo wa rona o ritibala mo leratong la gagwe, ha fetoge, ha se Modimo wa fetogang. Modimo wa rona o tla re tlhabela mokgosi wa tuduetso. Ke Modimo ha nko re tlogela. Ke rata go netefaletsa mo letsatsing la gompieno, lentswe la Modimo la re kokota o tla bulelwa, kopa o tla fiwa. Ka gonne ke Modimo wa phuthang ba ba hutsafetseng, ke Modimo wa rotlelang ba ba re tlhekefetsang le ba ba re sotlakang le ba ileng gore ke bone ba re gatellang. Morena wa rona ga diegisi polelelo pele, mme o rata botlhe ba sokologe. Jesu wa re rata ngwana wa Modimo, o re rata ka lerato le le fetisisang. Batlang Morena a santsane a ka bona. Ha o ye ko bukeng ya Jesaja ya re mmitseng a santsane a le kaufi. A re ske ra dula fela, a re batle sefatlhego sa Modimo. Modimo ke lerato. Ha re ha o mpitsa ke tla araba. Lerato le le kana-kana le reng letsogo la me ha le kgakala go ka le pholosa. Modimo o tla re boloka ka boitumelo, Modimo o tla re tsamaisa ka kagiso. Honna Morena Modimo wa rona o butlwelo botlhoko. Ha o lla Modimo go phimola dikeledi, ebile Modimo o utlwa botlhoko ha o lla mo bophelong ba gago. Modimo wa rona o na le boitshwarelo, lerato la gagwe ha fele pelo. Le ha o le seritsa kapo le segole, Modimo ntsa go rata. O tletse bopelo tlhomogi, o na le bo ammaruri. A re tshepe Modimo, o na le lerato le le fetisisang. Wa go rata ngwana Modimo, se tse gore o sotlegile mo lefatsheng, Modimo hana nao, Modimo wa go rata.
ke ka mo re sotsweng ke Jesu rotle gore re bone bophelo jo bo sa feleng. A re mo amogele modimo wa rona. Ha o mo rata ka pelo ya gago yotlhe, rapela le nna thapelo re mo amogele. Re re modimo re a dumela gore Jesu re sotse mo sefapanong, re a mo tsaya a ine mo pholosi wa bophelo ba rona, re tlhatswe maleo a rona otlhe, mowa wa boitshepo re etse dibopiwa tse dišwa ka Jesu Kriste morena wa rona. Dula o bua ka metlha yotlhe, bua ka molomo wa gago o re ke a go rata Jesu, ke a go rata Jesu. Gantsi o tle o utlwe lerato le le mofuthu la modimo wa rona ka Jesu Kriste morena wa rona. Dula o rapela. Psalm 91, COVID-19 ha ina matla godimo ga tshireletso ya modimo o mo le godimong.